Dear Mr. Longley. Gaputasan kan nga ay-ayatan. Anya? Jojo, di na kumamatrabaho ka na kasta. Ang mumot nga ay-ayatan ka unay. Hanggang masapol nga gawin na swastan. Gaputa masikugan ni Karen. Ket siyak ti amatiin inawan na. Anya? Di pa'y mat best friend ko tinangisukatam kanyak. Naulpit ka, Jojo. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Ulitak ti agid daw iti pamakawan. Nalabit. Talaga asaan adata ti para iti tunggal maysa. Kat dito yan ti maudi apa nagkita ta. Nagsakit na ito nga inaramid mo kanyak. Nagasaksakit. Anya ti aramidam ni ti balay, Karen. Lorena, pakawanan na kumaga po iti kastoy anapasamak. Arig na inagaw ko kan ni Jojo. Talaga mat, nga inagaw mo kanyak ni Jojo. Nagpuskol kit di ti rupam ngagparang kanyak kita. Ala, pumanaw kan. Katjak kayatan ang makita ti rupam iti oray kanuman. Maawatak tirik na, Lorena. Katsapay la kuman. Tadumtang to ti panawan ang mapakawanak. Sige, agpakada akon. Darasam ti pumanaw. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y lakanyak. Adto'y iha, inyagan ka iti merienda dito'y salas. Agiamanak, mama. Apay ka di analiday ka manen. Malaglagip mo ka di pa'y laang tinaramid kan ka ni Jojo, akayan ayat mo. Diyak manapdan ti agliday, mama. Nang roon ka ti pa'y mismo a best friend ko tinagisukatan na kanyak. Nasakit tinakam ko kadakwada ato. Diyak ida mapakawan. Saan ko makasta iha? Sursuruwam ti mamakawan, tapno lumagad ti riknam. Manglipat kan, kat mga barwanan ka manen. Ang yaman na kadagita apalagi piyo kanyak, mama. Kat sapay la ko mga rod, tamalipatak ti panang pasakit kanyak ni Jojo. Atoy Lorena, inggatangan kan iti meriendam dito'y office. Amok ngamin, asaan kan tumanan arumwar tapno ag-break. Anya, ngamsaan ko man arumbang ang nagtaktak ka, Leonard. Inak tulat gumatang di tarwar, ano kayat ko timangan? Alakit din. Awata mong dagito'y amakan. Sige ka, agpasugnodak, no di mo ka ng dagito'y ginatang ko aparakan ka. Alaman laangan. Agyaman na kadagito'y merienda, ha? Sana bale, gaputa break time mat, isong agmerienda ta. Amangan nagpasugnod ka pa yung agpaiso kanyak, no jak awatan. Nagranyag ti rupa manang Lorena. Madlawa na ragsak ka. Husto ka, Divina. Talagaan na ragsakak. Gaputa mariknak nga agayatak manan. Kasta ka di manang? Ay, nagsaya atan. Mayat ti kasta manang. Di mo isarata pusom itinagan ni Ayat. Wan ading ko. Katsapay la kumata na iduma ni Leonard kan ni Jojo. Sapay la kuma. Tadinan to dadaulan ti panagtalak nga ipaay ko kankwana. Nakaragragsakak, Lorena. Kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ti ayat ko kan ka. Gaputa mariknak nga agayatak matan kan ka, Leonard. Katsapay la kuma. Tatong palam ti amin akarim kanyak. Ikarik, Lorena. Ayatan ka iti si bubukal a kinataok. Jak tupulos aramidan. Doan niya ti inaramid kan katisigod anobiom. Mangnamnama ak atong pahalam amin dagita. Jak lakit di maaklon. No bilang masaktanak manan. Ulitak nga ibaga, Lorena. Jak tupulos aramidan ti kasta. Ipatpatag ka unay-unay, Lorena. Agyaman ak unay, Leonard. Lorena. Karen? Sika ka din dayta?
Wen Lorena, mabalin ka ding agsarita ta. Pangasim, patgan na kumauray italaang. Sige. Sumrak ka. Agyamanak. Agtugaw ka. Agyamanak manen. Ita, apay ngay may kadito'y balay. Kan apay nga agsangsangit ka. Gaputa kayat ko nga ulitin ti angkid daw iti pamakawan. Gapu iti naramid ko apanangagaw iti kan ni Jojo kan ka. Anya? Lorena, kayat ko nga ibaga, asaan ang naragsak ti binangon mi a pamilya. Kanayon na kasidaran ni Jojo. Napilitan ka no lang anang ikalay sa kanya. Gaputa masikugak itin. Kan aging ga kano ita. Kat sikati ay ayatan na. Pasensya kan, Karen. Ngam awan maaramidak iti dayta aparikot yo. Naka-move on akon. Kat awanin bibiyang ko na anyaman ti mapaspasama kada kayo ita. Pagsaritaan nyo dayta. Da kayong matladwa ti makaurnos iti dayta. Lorena, pangaasim ko ma. Kasaritam ti asawak. Amog, sikat ti denggan na. Marigrigatan ak una yan. Pasensya kan. Ngam jak mabalin nga aramidan dayta. Jak kaya ti makibiyang iti parikutyo kan ni Jojo. Jak maten maawagan ni Leonard. Imposible mat nga awan signal iti probinsyada. Iha, sino ka dito awagam? Itay payad di ka makaid na nga awag dita cellphone mo. Ni Leonard, mama. Kanayon maten asaan ko ang maawagan. Manipod na idistino iti probinsyada. Madanagan akpaykit din. Amangan mo't no dakas tinapasamak kan ko, ana. Ay, saan ka nga agpanunot iti negatibo, iha? Ay, tinasayaat. Surutam ni Leonard iti probinsya. Di mo't imbaganakan ka ti si bubukal nga address na. Awisam ti kabsat mo, kat pasyaran nyo ti kayan ayat mo. Tapno mapunas ti panagdandanag mo. Apay anaramid mo kanyak ti kasto, Leonard. Inayat ka itinapod no. Ngamlino ko naklaang. Pakawan na kuma, Lorena. Ngam natulagan ti kasaramikan ni Alma, asigod akayan ayat ko. Jak imbagbagakan ka. Gaputa jak kayat amasaktan ka. Panagkunam ka di kat saan nakamasaksaktan ita. Nagkari ka ati nagtupulos pasakitan. Adi mo to aramidan tikas iti inaramid iti ni Jojo. Nga magpada kayo matgayam. Manangalilaw kayo. Pakawanan na, Lorena. Naamiris ko. Anigayam Alma ti pudnong ay ayatag. Nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti agpamarangak ay ayatan ka. Ngam mamati ka man mo saan. Pudno nga inayat ka, Lorena. Ulbod! Ulbod ka, Leonard! Nasayaat mo't nasimbangpot kayon, iha. Kumusta kayo tinapanan nyo iti kabsat mo? Nasapulan nyo ka diti lugar da Leonard? Ma! Nagsakitin na mo. Kasla madudog to'y puso. Gapoy tinakaro ang sakit. Anya kami tinapasamak? Kapag nagsangit ka. Kan uray nakla inarakop. Mama, pastor kan na kami pay. Di taunag ti pagsasaritaan tayo kadamanang. Agyaman akiti Diyos, Lorena, iha. Makita mi manantisigod a kinaragsak ti rupa. Wan, mama. Gaputain inot ang nakalipat kadagiti pan nakapasakit ko. Nasayat no kastamanang.
Kat, ada ka din baro a love life mo? Blooming ka nga min. Awan, ading ko. Bay ampay laday ta ayat-ayat dita. Ipas na ko kit diti ag trabaho. Taday ta ti kasayaatan nga aramidak. Anya? Ang manang Lorena, di mo ko mairikap tapusom itinagan ni Ayat. Laglagi pom asaan nga agpapada dagiti lalaki. Husto ni Divina kabsat mo iha. Agayat ka manen. Amok nga dan tumatlaang pudno nga ayat asumangbaykan ka. Nalabit akas ta, mama. Ngam no ita, jak pay lakayat ti makiayan-ayat. Tinapatag, nakamove on akon, kan naragsakak manan. Agpag napagnaag man pay diti parke. Kayat ko ti agpasyar manin iti day ti alugan. Ay, agpasyarag lata dito Oray awan ka date ko. Kumusta ka, Lorena? Leonard? Ni, sika ka di nga agpaiso? Wan, Lorena. Kumusta kan? Talumat na atawan, andita nagkit-kita. Ngam nakapimpintas kalata. Panawanak dito Kan may sa, amangan no agungan ti asawam no makisarsarita ka kanyak. Kinapudno na. Duan atawan na pimusay ti asawak. Gapo iti panaganak na. Tilaangan anak mi ti pakalaglagipak kan kuana. Anya? Day tatipudno, Lorena. Katsapay la ko ma. Tanapakawan na kon. Leonard, lipaten tan tinapalabas. Nalabit. Talaga asaan adata tinaituding iti tunggal maysa. Manang Lorena, kasanungay. Nukid dawan ni Manong Leonard nga agsinublian kayo. Anya ti makunam? Imposible mat ama pasamak dayta, Divina. Talon atawan tinapalabas. Sipod nag-break kami. Kan maysa? Adan anak na pangibukbukan na iti atensyon na. Gam kasanuno bilang tamapasabak day ta iha. Aklunam kadipay? Ay ayatom kadipay ni Leonard? Mama, nakalipat akon. Kan saan kon nga ay ayatan ni Leonard? Sigurado ka, Manang? Sutilin na kadimanan, ha, Divina? Ala, bayamon day takabsat mo, Divina. Ituloy tayo kit din timangan. Apay ka di nga inawis nak diti baybay. Ada ka di napatag nga ibagam? Kastangag peso, Lorena. Napatag ti ibagakan ka. Katsapay la ko ma. Tadi nakagura. Anya dayta, ibagam lata. Lorena, mariknak ngay ayatan kapaylaan. Kat numan nugot ka, kat ikkanak iti may sapa agundaway. Litupak dagiti nagkurkurangakan ka. Kayat ko asikat ti agbalin amay kadwa nga ina, ni marang anak ko. Leonard, kayat kumat nga ibaga? Ana sakitanak iti husto, gapo iti napasamak iti ayan-ayat ta. Inkarikon iti bagik asaan akon nga agayat. Pasensyakan, ngam saan kan nga ay ayatan. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Kat no agayatak tupay, panawan laangan ti makaibaga. Ita, agtultuloy pa ilaang ti panagdaton kanyak ni Leonard, Mr. Lonely. Ngem mabuti nga kon amasaktan manen. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Lorena. Lorena, pagayam ko, kas ko na ti inam, di mo isarata pusom, ken ayat. No san man ani Leonard, bayam asumang bay ti baro nga ayat, itibiyag mo. Tapno mananam mo matiragsak, nga itden ni ayat. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Nalabit at talagalaeng asaan ada kayo ti agkagasat, kadagiti immuna nga ayat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagam nagpailinga di tinagan na Lorena, manipod probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Apay anak ka adumanan awara dito'y balay, ha, Mabi? Saan ka di ak kinunak nga agipak ni ka? Ha? Anay ko nanang, tilapaya ko, nagsakit. Anya pinararamid mo, ha? Nagipak ni Akmat, ngam ni ading ko. Inwara naman ang tinakabaks nga ayam na. Si Kamot Benny, di ka lang maumumang agay ay ayam. Saan ka di nga imbagak? Ano agay ayam ka? Ipaknim, numalpas ka? Ha? Anay ko nanang. Saan bautan ni ading ko, nanang? Siyaklatan di bautan nyo. Tas anak ka nagipakni. Ipakni kong dagitoy, nanang. Sorry, saan to na maulit? Gusto na ading saan ka nagsangit? Papanak manan agisursur ka dagiti lakok, Mabi. Agdalos ka diti balay. Kan labaam dagiti baduyo ka ni ading mo. Sakton ti mangilaba iti kawas mi ka ni angkel mo. Tasan mo akabailan nga ilaba amin. Nadagsan dagiti kawas mi. Uwan, nanang. Nagluto akon iti sidaan nyo ka ni ading mo. Kinalubak, aday di kusina. Mangan kayon tulatan. Uwan, nanang. Naimbag abigat mo, neneng. Naimbag abigat yumat, nana. Siyak gayam ni Nanam Tina. Asika, anya tinagan mo? Mabi, nana. Ay, maboring ang ngamin dita balay. Nakita ka ngaglablaba, iso nga imasidagak. Takayat ko ti makisarsarita kan ka. Ay, kasta ka di, nana. Agda magaklaan ko ma. Nanang mo ka di kanayon amang baot kan ka? Uwan, nana. Agkabsat kayo nga rot iti makitkitak nga ubing alalaki. Uwan, nana. Ngam, sabali ti tatang ko. Kasta ka di? Apay anaranggas ti inam. Iti mano nga aldaw a panagbakasyon ko diti balay ti amigak. Kanayon ko amang bangag ti panagong ungat ti inam. Kanayon na kayo akapkabilan. Jack mo, nana. Ngam, kanayon anapudot ti ulo na. Tunggal agawid anabannog. Ngam ti tatang di kabsat mo, naungat ka di man?
Saan, Nana? Ni Nanang laang mat tinaungat. Kasta ka di? Amom. Nasingpet ka nga ubing, kan nagagat ka pa'y. Ala, ilipas mon ti lablabaam. Agsubli akto inton madamdama. Ta umay kayo ikan iti sidaan nyo kani ading mo. Apay nga ta akasasaon ni Nanang ti babae akaroba mi. Hala, amangan no nagipulong ka ni Nana Tina, anakin nistoryakan ko na. Amangan no nakaarabid akmanan iti basol. Ay na, agnerbyo sa klakat nga rod. Amangan no bauten nakmanan ni Nanang. Nanang, apay nga ikarkargayo dagiti kawas ko iti bag. Gapo ta sumurot kan Nanam Atina. Ha? Apay mat? Imbag kan kwa na, tanasaya at tibiyag mo iti sidong na. Awan anak dayjay, si kanti agbalin nga anak na. Sumurot ka kan kwanan, tagawi dan ijay lugar da itangal daw. Diyak kayat, Nanang. Kasano ni ading ko? Asino nga itimang bantay kan kwana? Diyak kayat apanawan ni ading ko. Saan man anatang kan ti ulom? Saan amang mangted iti suporta ti amam? Mabain akon ka ni uncle mo, nga iso ti mang suporta kada tayo. Saan ka pa yan anakastrak iti pagadalan ita atawan? Tapirmi mo't arigat tayo. Okay lang, matkanyak, Nanang. Okay lang kan ka, ngam saan kanyak. Iso asaan kan nga agkadkad. Ala, agsukat kan, ta sumurot kan ni Manang Tina. Hoston, Mami, saan ka nagsangi? Amo, saan ang anaranggas? Kabaulan ka pa'y apagadalan. Urean niya akurso ti kayat mong alaan. Kasano kami kani ading ko, Nana? Saan kami kadin nagkita? Manipod ita, Mami, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Siya kun ti agbalin a pamilyam. Saan na bali, tagbalinak matanasingpad kan ka. Asino ka di ti kadwata ngagna di jabalayo, Nana? Mami, kulang. Mami? Kasta, ni Dadim R ti kadwata. Nasingpat day chay. Kan, kadwata yo ti katulong mi. Kasta ka di? Awan ka di ti anak yo? Awan. Iso nga ingala ka, takayat ko asikat ti agbalin nga anak mi ka ni Art. Anyaman ta ni Nana. Imanugot latan nga alaan na. Marigatan ti inam kada kayo. Saan matgayang may stable ti trabaho ti asawa na? Uray pay, Mami. Naglakakan ko na ti panang ipadawat na kanyag. Anda ka doon mga ubing, honey? Iso ni Mabi, honey, ti agbalin nga anak ta. Mabi, agmano ka ni Dadim Art? When, Mami? Agmano Daddy? Kasya na ka ti Diyos, anak. Amok amabisin kan, Mabi. Agida sarak laang tamangan tayon, ha? Tulungan kayon, Mami. Saanan? Agis istorya kayon ka ni Dadim. Itatanalpas tayon anangan, kayat ko nga ipakita kan ka ti kwartom. Impadalos kon ka ni Adonis, sakpay ang nagbiyahe ta. Sino ni Adonis, Mami? Ti bakla akatulong mi. Saan ka amadanagan, tanasingpot day jay abakla. Ala, umay ka. Mapanta iti seled mo. Dito'y abanda ti seled mo. Magustom ka di matlaan? Nagpintas matan, Mami. Naglawa pa'y. Iti TV lang tinakakitak iti kastoy kapintas a kwarto. Ita, agbalinan a kwartom dahitoy. Agmay-may saak ditoy, Mami. Wan, apay? Mabuteng kang agmay-may sa?
Saan matkit ni, Mami? Nagpintas ti biyag ko ditoy. Agkakaimas dagiti makan. Nagpipintas dagiti gamit ko. Talaga nga agbibiyagak abak nang. Jak malipatan ni ading ko. Mailiwak unayan kankwana. No mabalin la ko maamakan namat dagiti makmakan ko ita. Anya nga tano kasaok ni Mami. Ibagak nga agpasyar kami ijayan ni ading ko. Ang umanugot nga ta? Padasak man nga ibagain ton bigat. Saan ka di nga imbagak alipato mon ti maipapan iti pamilyam? Da kami ti pamilyam ita, Mabi. Kurang ka di pa'y dagiti ipapaay ko kan ka. Apay asa pulam pa'y laang ti sigo da pamilyam. Mailiwak lang amin ka ni ading ko, Mami. Ngam no saan mabalin? Saan kumot nga ipilit? Tapno ibagakan ka. Nang tudak itidak kalagatad iti inam. Kat sika ti kasukat na. Iso alipatam idan. Ta saan ka anapatag kadakwada. Da kami ka ni dadim ti mangipatpatagkan ka. Iso asorsorwan na kami mat nga ipatag. Saan nakapasakitan? Babaan iti panangipakitam anapatpataglat tatiin mo na a pamilyam. Sorry, Mami. Ipapaay ko ti amin kan ka. Iti kasta. Awanan ti sapulam iti denak, Mabi. Manong Adonis, nabayag ka ka din ditoy? Wen, manuatawan ko matin dito'y Nasingpat ka din ni Mami? Ay no, apay akas na ti damdamagam. Manuatawan mo dito'y. Di mo pa'y laam mo anasingpet? Wano saan ni Mami? Nagungat ngamin. Di imbagak apasyar ko man ni ading ko. Iso nga, kasla mabuteng akmeten kan kwa na. Ay sus, saan ka ngagbuteng? Ipakitam kiti ti panagayat mo kadakwada. Ang mga no agselselos laing dayjay. Siyempre, ti kayat na, iso laing ti ayan ti atensyon mo. Kasta ka di, Manong? Nasingpet ni Madam. Italangan nakita ka naragsak. Itataadakan iti biyagda nga agasawa. Congratulations, Iha. Saan na kami apinaay kini Mamim? Sika ti first honor iti classroom yo. Nalaing ka talaga. Imala ka kanyak. Anya nga imalakan ka nga ibagbagam. Siyak ti imalaan na. Ala, duatan nga imalaan na. Tapno awanan ti Riri. Ang siyak ti mangisabit iti medalyana, inton madanon ti recognition dayda. Anya? Apay manan asika? Wen tasikan tumat inton sumaruno. Ay saan? Siyak ita. Sika inton sumaruno. Tapnaawan ti Riri, Mami, Daddy. Agbinunot kayo langan ka ni Daddy no asino ti umuna amang isabit iti medal ko. Anya? O sige, kayat ko dayta. Ay na, nagbita talaga ti Aldaw, Mabi. Kaano lang idi simmangbay ka ditoy? Ngamita, aggraduar kan. Wen nga rod, Manong. Maragsakan mananda Mami kan Daddy. Tasyak ti valedictorian. Ay, ang mga no agin nagaw damanen, no asino ti mangisabit iti medal mo. Ni Daddy ti akin batang amang yukor iti medal ko ita. Ngam ko na ni Mami. Iso ti mangimarcha kanya. Ay, nagswerte ka kadakwada, Mabi. Nadaan ka iti nasingpet a Mami kan Daddy. Kunang amin ni Madam, naungat ka no ti inam, kanayon nakakano akabilan. Impalagip mo manan ida, Manong Adonis. Amom, kayat ko launay ang makita ni ading ko. Saan kayat ni Mami? Sorry, impalagip ko mata. Ita, taumatan iti graduation mo iti high school. Anya ti kurso akayat mong alahan iti kolehiyo? Mami?
Kaya't ko tagbalin amay sa doktor. Ha? Wow! Kaya't ko day ta akurso, iha. Oh, apay mo't aday ta tinapilim. Para kada kayo ka ni Daddy, Mami. Kaya't ko, syakto ti mga iwan kada kayo ka ni Daddy. Kaya't ko ti agsubad iti amin a kinasaya at yung kanya. Ay na, makasangit ak matan, iti day ta nga ibagbagam. Itapay laang. Kaya't ko ti agyaman kan ka. Gapukan ka. Nariknak no kasano ti agbalin, amay sa nga ina. Igaad ko ti agadal. Inton makalpasak iti kursok. Biro kak dananang kan ading ko. Kaya't ko makita ida. Ang malagip dakpay nga ta. Wenno nalipatan dakon. Saan daan na pukaw dito yung pusok. Nga oray, napintas ti biyag ko ita. Saan ko latan nga ibagbagakan ni Mami? Ti panang birok kunto kadakwada. Benny, si kakadinday ta ading ko. Ha? Manang Mabi? Si kakadingag paiso? Ading ko, imbag ta saan kayo apim mampanaw dito eh. Nalaklaka ti panang birok ko kada kayo. Saan akayat ni Nanang apumanaw kami dito ay Manang? Mangnamnama mutlaang, ngagpakita ka kada kami. Kumusta kayon? Sa dinuti ayan ni Nanang? Aday ti silid Manang. Kat masakit ni Nanang. Anya, kayat ko ang makita ni Nanang. Si kakadigang paiso, Mabi. Wen Nanang. Kitaam lang hagpaisoan niya. Madlaw amayat ti sasaadam iti biyag ita. No saan ko nga inaramid kan katikas jay. Siguro, agpapada tayo nga agrigrigat ita. Iso adin ako makakura. No impadawat kay di. Aklo na ka nasakit tinakam ko kada kayo. Iti pa nang ipadawat yung kanyak, Nanang. Ngam pagyamyamanak, tanasingpat dagiti nangampon kanyak. Impaay da amin akasapulak. Pinagadaldak. Katita,
May sa akwan, doktor. Kablaawan kay ti baligi, Mabi. Ita, nakasagana akong amatay. Nakita ka. Saan, nanang? Adda akon. Tulungan kayo, tapno agimbag kayo. Sa dino tinagkapwang. Iti trabaho, mami. Apay ka di. Saan kan nga agulbod? Ibagam ti agpaiso. Tada nakakita kan ka. Sorry, mami. Saan da ko makagura? Utang ko kada kayo amin nga adda kanyak ita. Kadyak kayat ang makaaramid iti pagsakitan tinakam yo. Iso adyak imbaga kada kayo. Sapay ko ma, tamaawatan dak. Sorry, mat iha. Ngam linaw-lawagan ti amigak ti panunot ko. Amok ang masakit ti inam. Amok akasapulan na ka. Okay lang kanya katulungam di pudpudno nga inam. Ngam akari ka. Saan na kami aliplipatan kanidadim? Agyaman ak, mami. Ta saan kayo ang makaungat kanyag? Ikarik kada kayo. Asaan kayo ang malipatan ka ni daddy? Siyak ti mga iwan kada kayo. Ikarik dayta, mami. Pinalubusan nak ni Mami at tulungak dananang Mr. Lonely. Pinagtuloy ko ti kabsat ko iti kursuna, ket ita nakalpasen. To'y pagayam mo, Mabi. Mabi, agyaman nak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka nga anak, kan kabsat. Iso ang nasayaat ti kasasaad mo. Ket kanitumet ten, tapno subadam, dagiti nang padakkel, ken nang paadal ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti naga na Mabi, adi nan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.